Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Mimro. Pada kesempatan ini, saya mau men-share video tausiah dari Gurutta Al-Mukarram Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos. Seperti apa video tausiahnya? Mari kita tonton setelah cuplikan video berikut ini. Matanna. Degaga paddoangeng paterri bellisi boro matanna terri, nasaba magai makkeda bellisi na degaga iya jama-jamakku esso wenni na iyami bawang pekkui carana te natama ranaka. Na iya koe nabacamui tauwe iye, makkedai Puang Allah Taala napodangi Nabitta iya nabacamui umma'mu Muhammad, namo cicami nabaca ko wenni, namate iya tu wennie, iya jamingi ise suruga. Iyako naja nabacai ko essoi, naciceng, natakko mate iyatu essoe, iya jamingi ise suruga. Jaminanna Puang Allah Taala. Naniga melo jamingi, na duami tau wedding pajaming, Puang Allah Taala mi na Nabitta. Iyako Puang Allah Taala pammase asenna, iyako Nabitta syafaat asenna. Sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwalil muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i was shalihin wal malaikatil muqarrabin wa kulluhum ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, sidang jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Bapak Ibu sekalian, ri lalenna iya wenniewe, sebenarnya ko melo'i ikaitkan sibawa keadaan e, berkaitan dengan perputaranna wettue, iya makanja menjadi pembahasan, iyanaritu masalah hari Asyura. Nasaba parelluki upangolongeng lebbi maddiolo makkeda, iyaro Puang Allah Ta'ala natetapkangngi tassiddie sewwa-sewwa de napada. Engka aga-aga naistimewakan Puang Allah Ta'ala, baik itu waktu maupun appancajiangenna, baik itu masalah tempat sibawa keadaan. Jaji de napada. Engka paham makkokkoe makkada kita tidak boleh mengkhususkan sesuatu. De nawedding le khususkan. Karena katanya Allah tidak mengkhususkan. Padahal istilah ini sangat keliru. Ko to mabbicara ayat, siaga surah napaturung Puang Allah Ta'ala, 114 surah. Tapi engka surah ri lalenna 114 itu dikhususkan oleh Allah. Termasuk surah Al-Ikhlas. Itu dikhususkan, Pak. Surah Yasin itu khusus, memiliki keistimewaan tertentu. Maka itu surah Yasin qulubul Quran, jantunna Quran. Bahkan Syekh Hariri itu yang salah satu ulama yang hidup tanpa jantung. Jadi kurang lebih hampir 10 tahun degaga jantunna, tapi masih hidup dan berdakwah. Ya, ko menurut akal biasa tidak mungkin. Ya, tauwe na lega jantunna mate toni. Tapi ulama ini tidak. Dia tidak ada jantungnya tapi masih bisa hidup sampai lebih 10 tahun dan keluar berdakwah. Ketika ditanya, aga passabareng na engka degaga jantunna tapi masih hidup? Dia mengatakan, "Saya pakai jantungnya Al-Quran." Jadi, kega iyaro surah Yasin. Aga nara napau, "Saya tidak tidur di malam hari setelah matahari terbit kecuali membaca 100 kali surah Yasin." Jadi, kasiratu nabaca Yasin dalam satu hari. Tapi dia bisa hidup tanpa jantung. Karena dia menggunakan jantungnya Al-Quran. Itu. Makanya termasuk surah Al-Ikhlas. Akkatellumi ibaca naseng Nabitta. Itu menyamai dengan menghatamkan Al-Quran. Itu khusus, Pak. Ayat kursi, dari semua ayat yang engka ku ilalenna Quran, cuma ayat kursi itu yang semua dia tunjuk adalah Allah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu zinatu wala, semua dia tunjuk adalah Allah. Jadi itu makanya itu istimewa. Suratul Kahfi itu bagus. Kita baca. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi nakhususka Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, nigi-nigi mapalai, maka dia tidak kena fitnatud dajjal. Itu khusus itu. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Eganna ayatna Suratul Baqarah. Kenapa dua ayat terakhir ini istimewa? Karena ya ku iyaro tabaca, maka de nagangguki jing sampai pagi. Kemudian At-Taubah, dua ayat terakhir, itu laqad ja'akum, itu istimewa. Nah, makanya ini berkaitan dengan Al-Quran, berkaitan dengan masalah tempat. Iyatu tanae de to nasembarang, Pak. Makanya orang tua kita itu dia ambil dari para ulama. Makkeda iya ko meko bangun masigi, aja nasembarang onro monroi mabbangun masigi. Walaupun semua tanah itu bagus, tapi engka tu onroi-onroi naseng tau panrita, iya ko monroiwi mabbangun masigi jaji. Nappa ni de nappa ngewa te ko tu ilalenna. Pa iya nengka masigi nappa ngewa mi te, yarega bangungi masigi nasaba sisalai, tabongkara bawanni. Apa engka masigi nabongkara Nabitta gara-gara tau sisala mabbangun masigi. Iya ko engka masigi bangun nasaba ammulanna tau sisala, aja patterui. Nasaba makkai Nabitta iya ko matteru, iya tu tuli sisalai matteru. Ini, jadi engka tu masigi riwayatna nabongkara Nabitta. Makanya nengka masigi tuli mappangewa mi te mabela barakka ku tu. Apalagi koi masih bapa gawai sara Korea Selatan, Korea Utara. Itu jadi masalah. Ini. Ini masalah tempat. Kemudian waktu. Lalenna sitaungnge mabbicara ulengngi. Ada empat bulan haram. Itu istimewa, Pak. Nasaba orang yang melakukan ibadah di bulan haram, itu pahalanya besar. Iya sienna uleng haram ewe, nabagi si Puang Allah Ta'ala. Engka si istimewa ko ri lalenna. Lalenna sitaungnge ada yang istimewa itu. Kega? Malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban. Malam 9 Zulhijjah. Malam 10 Zulhijjah. Dan malam 1 Syawal. Dan setiap malam Jumat. Itu istimewa. Narekko melo ipake millau doang. Nasaba makkeda Nabitta, iyanaro wenni nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala dan tidak tertutup sampai matahari terbit. Iya ko meloki millau doang, maka doa pasti tembus ke aras. Nasaba de natattutu pintunna langi. Iya. Jadi ada waktu itu memang istimewa. Ko meki pake millau doang. Agi-agi meti lau, maka minta di situ. Karena doa itu langsung tembus. Demi nakkeda Puang Allah Ta'ala, utarima paddoangenna. Tapi doanya akan tembus. Kenapa? Karena pintu langit tidak tertutup. Nasaba engka tu tau millau doang de naliwengi langi pammulang. Narewa paddoangenna. Tidak akan terangkat. Bahkan ada ibadah salat, pahala salat itu tidak meninggalkan kepalanya kecuali hanya sejengkal. Tidak bisa terangkat. Tapi engka nengka wettu nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala. Siapapun hambanya yang meminta, maka itu akan tembus. Itu tadi, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal, dan malam Jumat setiap pekan. Cuma iya wenni Jumat engka tau panrita makkeda tidak selamanya. Hanya ada waktu tertentu, tapi yang lain itu terbuka sampai pagi. Nah, kemudian kita buka di dalam Al-Quran. Wal fajr, walayalin ashr. Walayalin ashr ini menurut tau panrita patafsire'e, maka itu ada tiga bulan yang ditunjuk. 10 terakhir bulan Ramadan, 10 pertama bulan Zulhijjah, dan 10 pertama bulan Muharram. Iyana ketiga malaki. 10 terakhir Ramadan itu mulia karena ada Lailatul Qadar. 10 pertama Zulhijjah itu mulia karena ada hari Arafah, 9 Zulhijjah. 10 pertama bulan Muharram itu mulia karena ada hari Asyura. Dan itu jatuh pada besok. Hari Asyura itu bukan tennia hari raya sempajang, bukan. Jadi hari Asyura bukan hari raya salat, tapi itu adalah hari raya kemenangan dan sedekah. Jadi, de tu gaga sempajanna Muharram makkeda 10 Muharram sempajangngi, tidak ada. Tapi yang ada perintah, yaitu 10-na Muharram, isuroki massidekka. Namo balancana bainewe isuro toki tambaiwi. Nah, idi biasa ko taleng idi baineta na ta 100 mi sebbu, pagennai 200 sebbu. Tapi kega idi talengi ko baja beneta. Nggih. Asingaki baja buah. Pura massempajang subuh takabbini bapakna, keke pasidekkamu. Anak-anak kita sedekahi besok. Mudahkan kita sedekah ke anak-anak, anak yatim, fakir miskin, mudahkan. Supaya magai? Nalomoiyangi Puang Allah Ta'ala dalle'ta sampai 1 tahun yang akan datang. Itu penting. Kemudian, sebenarnya, iyaro idi pada hari Asyura, sebenarnya yang diperintahkan adalah bersedekah. Tapi riasengnge massidekka maddupa-dupang. Engka tau massidekka karena uang, engka to tau massidekka nasaba mappanre. Tradisi masyarakat kita itu mabbuburu to. Bajana wettunna mappeca tauwe. Meloe mappeca. Padahal sebenarnya iyaro pecae bukan hadis, hanya risalah. Jadi bukan hadis, tapi itu risalah. Magi na mancaji risalah itu sejarah. Jadi de na pole okko Nabitta iyatu dasarna peca pitung rupae, tania. Nasaba engka hadisna Nabitta makkeda siapa yang mencampur makanan lebih dari lima macam, maka itu adalah penyakit. Iya nengka anre na lima nasigaru mancaji lasani iyatu. Na iya ko peca pitung rupa lebbi lima to. Nah, ini. Iya. Magai sitongenna, kan begini. Menurut penjelasanna tau panrita, iya cukukengngi bahas tentang kitta sejarah, makkeda iyaro Nabi Nuh wettunna telleng lino, pas 10 Muharram itu airnya surut. Iyanatu nakkeda ipassalama'i Nabi Nuh pole ri atellengenna lino, nanakkalejjakengngi ajena okko puttanangnge karena airnya surut itu pas di 10 Muharram. Mega tu Nabi passalama koro, iya ko nabahasi, bahasi, bukkai kitta-kitta sejarah, termasuk Nabi Adam diterima tobana 10 Muharram. Nabi Yusuf keluar dari penjara juga di 10 Muharram. Kemudian Nabi Nuh sandar perahunya setelah terjadi tsunami, itu 10 Muharram. Jadi mega, Nabi Musa ipassalama dari kejaran Firaun juga itu 10 Muharram. Mega Nabi passalama okko lalenna 10 Muharram. Tapi untuk Nabitta itu diistimewakan. Nasuroki Nabitta massidekka. Magai makkedai Nabitta ri lalenna siddi riwayat, nanigi-nigi tau memberi makan kepada umatku pada 10 Muharram, maka seakan-akan itu pahalanya sanrawe-rawe, pappada-pada narekko napanrei sininna ummakku, mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi niga na umma pammulanna Nabitta, niga pammulatta selleng. Sibawa paccappurengnge mate. Sininna ise'na lino sellengnge, pada eganna iyaro tau tapanre appalanna, narekko mappanreki ko 10-na Muharram. Sehingga tau panritae, iya pahalae melo nalellu tauwe, sarekkoammengngi masyarakat bisa mendapatkan pahala ini. Iyanatu ampai de nalarangi tauwe mappeca. Nasaba dasarna iya pecae pole okkomi Nabi Nuh. Nasaba pitung rupa anre napenre okko lopinna, wettunna telleng lino, na wettunna metti wae, cedde maneng mani anrena. Pada di makkeda ko maneng mani sunna bakuna monro pabberessenna. Cedde mani. Millau donni, katukko korangnge, tellu lappa tu paddoangenna. Demi bapak gurungngi ya ero. Tellu lappa paddoangenna. Iyana napake tau panritae ko mappanre nakkeda, namutu tau siratu, nak ko dena siaga munasu, namubaca mui iyatu, insyaallah genna nanre tau. Deni apa guru, Pak, manci tau sekke mana siki metu. Makkedai cedde napi inasu namo maga genna to. Nah, iya. Jadi, iya mitu donna na Nabi Nuh tu. Ina tu naturu malaika e podangi Nabi Nuh makkeda pasipulu bawanni tu anremu tu. Nasui pegai waena. Kemakkiro perintana, kumpulkan semua makanan yang tersisa, kemudian masak dan perbanyak airnya. Na iya kungka aga-aga pa inasu na mega waena, mancaji pecai. Kamakkiro, magi na pitung rupa, nasaba pitu memang tomi anre nabawa napenre ko lopinna. Makkuamiro. Jadi iyanaro dasarna peca pitung rupa. Okkomiro mala dasar ri sejarah minonro iya. Magi tau panritae de natteangi te mappeca. Iyaro tau panritae makanja kali-kalinna. Makkeda kega ku ilalenna agamae wedding makkamala tauwe de na tidak bebat, tidak, istilahnya de na mancaji beban, de na marejjing. Oh, ternyata pecae de na siaga ongkosona. Iya nengka kaluku sibatu, golla dua batu, werre pulu sitengnga litere, lima tau dena napura iyatu. Iyanatu nakkeda appecano. Nasaba iya ko melo i mappanre, dena iya manenna tau mullei. Tapi iya ko mappecai, manessa, cedde mi ongkosona. Kalukue 5000. 10.000. Gollae 20.000. Nappa werre pulue 10.000. Bae 30 mi sebbu, 40 mi sebbu. Manessa na lima tau de napura iyatu. Okkoniro nasaba makkeda assidekkako, appanreko. Yang kedua, nasuroi Nabitta mappuasa. Nasaba ternyata iyaro salah satu tanda kesyukuran itu adalah puasa. Nabitta esso jajiangenna nappuasang, nasukkuruki esso jajiangenna. Wahyu pertama turun, Nabi puasa. Iya tosi di ko to masukkuru, to manre. Di? Jadi, istilahnya aga ro ya, maderri ka tia makkeda, iya ko Nabitta sukkuru mappuasai. Nasukkuruki esso jajiangenna Rasul sining, napuasangi. Dia bersyukur karena Nabi diselamatkan pada 10 Muharram itu sehingga dia berpuasa. Napuasangi nasaba kuro Nabi passalama. Jaji tanda kesyukuran Nabi itu puasa. Ya tosi ati di biasa ko to lulusu pegawai tappa to mattaraktir. Gitu. Engka gaga berhasil tappa, wah, mappanre. Ternyata makkeda, iyaro ku ilalenna agamata, ternyata memang engka pahala matanre ladde, namaitta ilolongeng. Iyatu mappanrewe. 40 essona nappa paja pahalana lari. Itu mappanre, Pak. Jadi, iya ko engka tau tolli lao massempajang ciddi wettu, nappa laoki traktir itai ciddi. Iya ko memang bila pahala ta iyatu de baja maddapi iyatu apalana sempajang. Apa iya mi talolongeng pahala ko massempajang ciddi wettu. Iya nassempajang barikuna nama tedde tolli si de talolongeng. Makkiro, iyo po mappanrewe, ciceng mi tapanre tauwe. 40 esso de tu de napaja nillau dongengi malaeka. Jaji engka tu ciddi sunna, Pak, nallupai tauwe. Kega sunna mentraktir. Iya. Pak, biasai. Jadi to sogi-sogi ko tamaki warungnge nangka tita tau kasi makkedai tau macipi-cipi duine. Weddingngi bantu ye. Takabbini pabbalu e. Kokkui pabbalu bakso e, takabbi makkeda, tawajarattu, bajaratoni ero. Iya. Jadi, de na mereka aja ni poda. To madde pa matu. Ya, passidekka itu seperti itu, bersedekah makanan. Jadi, iyaro nasurong Nabitta sitongenna, nasuroki mappanre, nasuro toki mappuasa. Nasuroki massidekka, Pak, iya ku ipanrei umma'na Nabitta koro, pada ku ipanrei sininna umma'na Nabitta mappamulai pammulangnge lettu cappa'na. Iyanaro melo pahala melo lolongeng, iyampai isuro te mappeca, mabbuburu. Tapi sitongenna idi tau sogie aja na tappeca. Do, tau kasie-siemi suro mappeca. Apa cedde modala'na, na mega lona, masawe istilahna. Mega to tu tau sogi lo to passappa lo kalolo. Maccio topa manci tau kasiasi. Idi tau sogie, appanreki, ha? Aja na makkeda, magampang mo tu. Nasi dos. Appabukaki itu pada 10 Muharram. Itu kitu monro tu barakkana. Iyami ko mappuasaki ko baja ka bajana. Sitongenna ji essoewe to mappuasa to, disunahkan puasa ini adalah hari Tasu'ah untuk menyelisihi orang Yahudi. Eka makkedami saba, Pak, mappuasa Nabitta ko 10-na Muharram naseng. Namuji Yahudi nappuasa tu, ya Rasulullah, de toga na to pada. Makkeda Nabitta, iya ko malampe umurukku dapi Muharram tau peameng. 10-na Muharram, wappuasa ti aserana. Tapi dena nasempa nadapi Nabitta namate. Tapi purani napau, makkeda ko malampe sunge'ku dapi tau pema wappuasa toi aserana. Iyanatu ampai disunnahkan puasa pada sembilan. Tapi makkeda to panrita de to nasalamana asera. Namo 11 na yonroi mappuasa de to namarigaga, yang penting de napada. Engka makkiro, engka natu, engka to makkeda de, Aserana mi napau Nabitta, aja natappangewangi, puasa bawanni. Itu, makkiro. Tapi namakkeda Nabitta, siapa yang berpuasa pada 10 Muharram, maka saya doakan, mudah-mudahan Allah menghapuskan dosanya selama 1 tahun. Passussu dosa tu sitaung. Jadi, iyanatu yaseng umuru cedde tapi mabbarakka. Itu, umuru cedde tapi mabbarakka. Keganero termasuk iya. Mappuasangngi 10-na Muharram. Kan sitaung dosa isussu to. Termasuk engka je tu ibadah. Ciceng mi jama tapi mega appalanna, matanre istilahnya lama hitungannya. Termasuk sempajang sunna awwabin tu 12 taung ittana. 12 tahun lamanya terhitung sholat. Na iya tu ko tajamai lalenna sitaungnge, tarekeni 360 esso lalenna sitaungnge. 360 ni kali 12 taung. Ko sitaung itajama sempajang sunna awwabin, nappa yaddampengi topa dosa 50 taung ittana. Iyanaro yaseng umuru cedde tapi mabbarakka. Nasaba megai nilainna umuru'na. Ya, iyanatu namassu hadis, umur yang pendek tapi barakah. Daripada malampe umuru'na tapi mega kalasinna. Nah, iya. Apa namutu sahabatna Nabitta, Pak, Bu, engka manetto keistimewaan-keistimewaan. Biasa tu idi engka makkeda, narampe gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, wenni okko Al-Urwatul Wusqa ini. Penjelasan tentang istilahnya ucapan-ucapan sahabat sampai malaikat Jibril, sampai Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, memang setiap manusia begitu. Wingerang ladde iyaro engka bo noki gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum. Itu adadul muhakkamah. Bilangan yang penuh hikmah. Sappa-sappa iyaro kitta nabo naro bo hadis. Tapi engka maneng koro 77, 66, 55, 44, 33, 22. Jadi makkeda tellu tau napassalama Puang Allah Ta'ala, tellu tau de natama suruga, tellu amalan nassabari tena turungi barakka. Iyaro naseng bilangan 33. Ya hadis maneng iyaro nala. Napasipulungi, engka pitu-pitu, engka rua-rua, engka peppa, engka lima-lima. Dan ulama dulu kita pakai itu. Jadi mesti memang ke prinsip-prinsip makkoro pake. Makkeda de, engka toi dia kappui makkeda de. Iya pa namanyameng sedding, narekko tuli mappanre ka esso-esso atau massidekka ka esso-esso. Jadi engka amalan rutin istilahnya. Itu bisa menjadi syafaat, Pak. Nah, iyana 10 Muharrangnge makanja ladde yonroi sitongenna mappanre sibawa yonroi mappuasa. Jadi appuasaki ko bajai, appanre tokki. Nah, iyana tu ampai suroki mappeca. Iya di mampu e to. Iya ko de tamampu, iya di mampu aja na tappeca. Appanre loppo istilahna. Ya appanreki. Nah, kemudian makkedaka onna keluargata tabagi-bagiangi, tapenre balancana baineta. Tali tatambai di balancana supaya magai mega-ega aga-aga nelli nawedding massidekka. Kan makkiro ko menre balancana to. Kui penre balancana baine di yalengi tu ko siddi mi juta biasa yalengi nale di 2 juta pasti mega-ega tu aga-aga nelli. Ah, iyana tu nawedding nassidekka. Makkiro, makkiro. Apa iya tu peca pitung rupai wita masala-sala to. Engkani kacang ijona, engkani loka lolona, engkani lenga cenninna, engka mana sigaro. Itu. Tapi barakkana tu 10 Muharram. Onrong sitongenna ipassalama sininna Nabi, makkeda tau panrita, esso makanja iya tu. Tapi engka tau masalah. Esso agi-agi nomporangi uleng Muharram de nolai. Ah, engka. Esso aga jero biasa nomporangi 1 Muharram? Ah, esso Sattu. Nasengi nakkasa tau. Usappa okko gebo sejarae. De uruntu iyaro. De uruntu i. Ko tentang iyaro. Makkeda agi-agi nomporangi Muharram, maja tu essoe. De. Justru iya makanjae mappammulai 1 lettu 10-na Muharram, iya tu esso makanja. Makkeda tau panrita, iya ko engka gaga me mupammulai, pammulai wi okkoe. 10-na Muharram. Meko peletakan batu pertama makanja ladde okkoe. Meko mabbangung bola, pammulai wi okkoe. Meloko lette bola baru, makanja ko 10-na Muharram. Magai nasaba onronna Nabi passalama, berarti makanja iyatu 10 Muharram tu. Tania essona, tania. Jadi tania de tu mabbicara esso, makkeda esso Sining makanja, esso agi-agi natujui 10 Muharram. Iya ko Jumai natujui 10 Muharram, iya tu makanja. Jadi tania essona bicara, tapi tanggalnya. Makanja, idi ko meki mappamula balu, konaro 10 Muharram ro, makanja tu. Apa okkui harui passalama Nabie, onronna Nabi Adam, iyanaro wettu nitarima doanna Nabi Adam. Jadi tania esso, 10-nami, wettunnami, tania essona. Jadi kapanpun aja takkeda, wah, esso Sining, de. Iya ko esso Jumai natuju 10 Muharram, okkiro makanja, tania essona tapi tanggala'na. Makkiro. Pak, iya ko to melo mabbicara wettu makanja engka maneng. Makkedaka onna enneng, enneng essona lalenna sitaungnge. Engka to tu makanja wettu. Pallawangenna bangnge sibawa kamae. Kenro-kenro. Iya lalo ko Jumai, titegere. Kamisi areweng sebelum masuk maghrib Jumat. Jadi ko Kamisi areweng melo tama mangaribinna Jumat, engka wettu kutu de nagenna 1 menne. Di situ pintu langit terbuka. Makanya ko malalengngi lo masigi e na massalawa na tauwe, gunakan untuk berdoa. De nakkeda kenroki, makkedami iyaro wettu. Kemudian imonrinna Jumae lettu assara, kato wettu kutu makanja. Sibawa ko tudangi pakkatobbae ko mimbara untuk mengambil khutbah kedua. Makanja tu yonri millau doang. Karena di situ pintu langit terbuka. Imonrinna assara e ko Jumai sesudah sholat asar ba'dal maktubah fi sholatil asar. Jadi ko puraki massempajang assara, aja nirubah posisi tudangi. Masih dalam posisi tahiyat. Lodongi. Kalalo salawa ko tibaca. Idi magala e massalawa, baca salawat itu 80 kali. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Itu 80 kali. Sama dengan orang sholat sunnah selama 80 tahun lamanya. Jadi, kutullei, tapi mega di biasa ko assara, assalamualaikum, assalamualaikum, lupa dimasuk. Iya. Jadi, orang yang mau duduk berzikir itu luar biasa. Jadi, itu wettu, wettu miro. Engka to tu onrong, iya ko onrong na imangi, makkedaki mihrab. Itu istimewa. Jadi, iya tu ko to melo millau doang, engka wettu, engka onrong, engka to nasaba keadaan. Engka to karena peristiwa. Moni manu'e. Makkeda Nabitta, ayam itu tidak berkokok kecuali dia melihat malaikat. Makanja tu yonri millau doang, makkeda to panrita kega je oni manu yonri millau doang. Ko oni manu melo mi mattello. Makkeda to panrita, de tu noni manu ko mi mattello, makkoto mi. Yasengnge moni, engka tu tette 1 wenni. Moni tu. Tette 4 subuh, moni tu. Degaga poni wi noni. Ah, iyanaro namassu. Iyo, poko silellumi manu lai, iyo ko tu nappa moni tenaiya tu. Iyanaro. Jadi dena iya manenna oni manu e. Makkero. Pemerintah. Jadi, iya tu namelo tette 12 itu moni manu e tu. Atau jam 12. Nasaba memang ternyata malaikat itu bisa dilihat oleh mata lensa mata ayam. Nasaba purai nataliti tekko Amerika, makkeda iya memang tu iya tu lensa matanna manu'e, dia bisa melihat sinar putih. Naiya cahayana malaika'e mapute, sehingga de noni manu'e tu ko de nabettu no malaika. Noi malaika'e untuk sepertiga malam. Iyana tu nammoni, ko tengnga benni. Iyo poko pappiara manu, iya naoni manuna nasakkanja poninna, nabukkuni ulunna. Iyaro ko moni manu e to moto na makkasiwiang, to moto millau doang. Iya ko depe tulle moto e, liuni okon rotin rota millau doang. Ko de to massempajang. Nasaba kan tempat turunnya, waktu turunnya malaikat. Wettu miro, engka to tu keadaan min jaufal lail. Engka tau panrita makkeda de na tengnga benni bawang, tau matinroe na tappa peseddi bawang. Biasa ki tu matinro tappa peseddi bawang tengnga benni to. Samanna de ga pateddu tapi, weh, motoki. Samanna de nengka to matinro, tappa nasedding alele samanna de nengka to matinro. Iyanatu nakkeda tinro iteddu okko malaeka. Illau doangi, ajini sellong rogi na to millau doang. Ya, makanja to massu pole okko pintu e kele buka pintunna tangae, natakku maccio anak coki aga coki indo coki giha. Maccio kui monrita nappa tettong okki olota, de naterru ki saliwenna pintu e, silempui bawa garisi'na palanna pintu e, naleppa coki e tettong okko tu nappa nalepa ji riolonna nasappuru i rupanna illau doangi. Iyanatu ipodangi Abu Hurairah makkeda, de nasappuru i rupanna coki e narekko de nisapu ko malaeka pabbawa dalle. Iyanatu nakkeda tau panrita e riolo, tau matoatta istilahnya, iyako majjulu mate coki. Engka tau makkeda iyako majjenne'i, istilah manengmi. Padahal makkedami Nabitta ketika dia mengusap mukanya dengan kaki depannya. Biasa kita runtu ka coki leppang okko tappas pintu leppang nappa nalepa ji riolona nappa tuli napakko rupanna. De naterru lo saliweng, okkomi pintu tettong, iyanatu. Wettu makanjala de ri lodo. Keadaan miero. Apa deni lo-lo iyatu coki rirenre dipatettong okkoro nappa isuro. Deni risseng. Tapi engka nengka wettu dan itulah tempat paling bagus berdoa. Waktu paling bagus berdoa. Tembus itu. Iya dena iya manenna. Itu. Jadi, iko to mabbicara wettu millau doangnge. Iya tosi ako meloki istighfar, makanja ladde yolona subuh. Engka wettu ko tu 10 menne sebelum tama subuh, okkoni ro istighfar. Apa Puang Allah Ta'ala namillaui. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Iya ko Puangnge millaui pasti natarima. Iya talao nalengi, pada ko makkeda Pak Bupati, lao ko kantoroku, tette eppa walekko bantuang. Iya tengkamo tette eppa, tette engka nalengi. Iya opo ko de istilahnya, iya tapi gau mui nasaba Puang Allah Ta'ala namillaui, tanniana idi mangillau, pigau bawang mani, Puangnge natarima. Nasaba alena suroi. Kega wettu iyaro, iya ko imsak i tau. Itu wettu makanja ladde. Massalawani ko masigi e, pa 5 menne melona tama wettu mappassalawani to. Ukura towi tero. Okkoni ro makanja. Millau doang, aga senna istighfar. Iyanatu na makanja ladde ibaca itu sayyidul istighfar. Pangulunna istighfar e. Kuniro makanja ladde, namo ciceng mi tabaca. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Iya. Tapalamo to? Hah? Ke rekaman nih. Tugasna ro matu ro mukirengi. Iya. Jadi, itu Sayyidul Istighfar. Itan. Degaga paddoangeng paterri ballisi boro matanna terri gara-gara Sayyidul Istighfar. Nasaba magai, makkeda ballisi na degaga iya jama-jamakku esso wenni na iyami bawa pekkui carana te natama ranaka. Na iya ko nabacamui tauwe iye, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi Nabitta iya nabacamui ummakmu Muhammad, namo cicami nabaca ko wenni, namate iya tu wennie, iya jamingi suruga. Iya ko naja nabacai ko essoi, naciceng, natakko mate iya tu essoe, iya jamingi suruga. Jaminanna Puang Allah Ta'ala. Naniga melo jamingi, na dua mi tau wedding pajaming, Puang Allah Ta'ala mi na Nabitta. Iya ko Puang Allah Ta'ala pammase asenna, iya ko Nabitta syafaat asenna. Apa engka tu tokko suri monri, Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala de wisseng iya Muhammad. Tannia hatakku iya. Makkeda Nabitta ko tannia tapi ummakku, Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, pe ko ummakmu Muhammad upattama itu. Ya, jadi ketu. Iyanatu ampai tau yalengnge syafaat, Pak, tannia hatu tau raji makasiwe, tau madosa loppomi. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko de mullei, istilahnya de mulle tahang anu masalae, pegai salawatmu. Okko poro matu maddennuangeng. Itu. Pegai baca salawat lokko Nabitta. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Meki patterrubangi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nasaba iyatu salawat manessa lettu. Manessa. Tellu aga-aga tu manessa ilolongeng. Nomoro siddi passidakka manessa ilolongeng. Cuma iyami passidakkae wedding okko lino, wedding tongka ko suri monri. Engka to tau nalolongeng dua-dua. Engka to tau okkomi ballino nalolongeng. Tapi manessa nalolongeng tae kanjana ko massidakka mui. Tette engka. Makanya ko kapere magala mabbere, tette malomo to atu agaganna iyalengi dalle. Tapi makkeda salama ga ko suri monri, de. Jaji namo iyatu caleg ko meloi mancaji caleg, na tuli mabbere-mabbere maccenna itu mattala golla kessi sibawa lipa. Tette nalolongeng decenna iyatu. Okko tomi atu lino, tapi nako sori monri dessang. Urusanna Puang Allah Taala. Tapi iyako niatna mabbere ro makkeda iya pekko de ulolos mancaji caleg, terpilih mancaji anggota dewan, appalanna to napabbereku tajeng. Makanja niatna ro. Iko makkiro. Naseddi je usogo ite, meto mahammalengi aga-aga mamagi-magi gara-gara ero namacenning atinna naiya natoddo. Pade tau podangi makkeda toddo ka engka tarigu muala he. Eto, makkeda de walekko ko de, de walekko tarigu ko de mutoddo ka. Iyo poko mutoddo ka, walekko tarigu, iyo poko de to ka perjanjianna. Na bagi bawang kada engka pasidakkae. Tapi ko engka tau panrita matika makkeda de. Iya nengka nomoro'mu koro sibawa gambara'mu, iyanatu yaseng. To. Jadi, tapi tau ko lino, iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko melo ko subbui jamu magampang, abassa bawang no. Iya nengka tau melo subbui jana, nengka tau liwe jana ampena. Iya ko melo ko pateddengi ampe majamu magampang, pegai bani passidakkamu. Tette teddeng. Makkotongero wita. De nasala narampe to panrita, pa iya ko engka tau punggawa, liwe, pokokna makkatonga ja, tapi iya nabbere lemmo, tappa makkeda, "We, kanja patu yanu maka bessa." Padahal tau pakalasinna. Gitu. Ina tandingi iyaro jana. Gitu. Iya nama bessa mo tae. Makkiro. Jadi iya penting usampaikan makkeda de, manessa lettu iyatu, manessa engka pamala'na iyatu passidakkae. Yang kedua, manessa lettu istighfar. Apa iya istighfar e tetap Puang Allah Taala mi nonroi, degaga leanna. Degaga istighfar de nalokko Puang Allah Taala. Yang ketiga, salawat. Makkeda lalo to panrita pahakikie, iyatu salawat e namuka puji-pujian ite massalawa itarima to, nasaba malaika e metto mi lodongengi. Oke. Onro ladde'na namuliakan Puang Allah Taala Nabitta. Jadi, iyanaro amalan. Kemudian, aga biasa dipigau, tamani bettui. Aga biasa dipigau 10 Muharram, melli passero. Ha? Melli pattapi. Baki. Panteng. Jolo-jolo. Engka wallupaini judulna. Engka bo hikmah pura ubaca. Iya 10 Muharram. Magi nelli tauwe, okkiro nonroi melli te agaga. Ternyata engka memang to paggunana dalam ilmu hikmah, bukan ilmu fikih, ilmu hikmah. Ya, ko makkeda te hikmah berarti ilmu. Tapi ilmunya lari ke dalam, masuk ke manfaat. Biasa melli passerring. Makkedai okkoro ilalenna ro pura ubaca. Makkeda iya nengka passerring yelli okko 10-na Muharram. Laipasanre okko pintue naipangolo yase iyatu passerringnge. Deni pangolo yawa, pangolo yase. Ko passerring gemme'i pangolo yase gemme'na. Nipasanre okko pintue. Iya nengka panga melo tama bolata, namo lalomi okko sideppe bolae tette tasedding. Iya ko melo paremmaki iyatu te de nulle, de na menanre paremma te ko tilala bolae ko engka passerring 10 Muharram nelli te napasanre ko pintunna. Iya agagaewe tania haddesa, tania. Jaji makkeda maki engka haddesana Nabitta tania. Tapi iyaro nataliti tau panrita dan ulama yang tembus. Kaya setembus. Naisseng makkeda iya gunana iye. Kemudian, iya nengka passero telli okko 10 Muharram. Tataromui okko bempata. Okko onrowe, yako panteng atau rawe, pacuru yokoro, patamai laleng iyaro, sigaru wae, nappa tatutu. Aga gunana? Makkeda koro tau panrita penjelasanna, pura de nakenna isehere iya tu teko tu bolae. Jadi iyaro passerringnge yelle 10 Muharram de metto nipake masserring. De napake, tuli nagattummi okko sideppena pintunna. Mepi matinro napasanrei. Nalakkoami ro. Iyako pattapi nalli tauwe, biasaki mangkalinga makkeda engka tau nasubbu kalimpau. Kalimpau bira, nasenna dia kalimpau aga. Kalimpau. Iya nengka anana nasubbu jing, itu makkedaki idi daekang, ummi sibyan, iya menemmo, kalimpau. Iya nengka tau nasubbu jing, ala iyatu pattapie, tapoppangi, nappa tabaca salawa, tapeppe'i matteru iyatu, mubba iyatu nana. Tapi pattapi yallie 10 Muharram. Iyana nala dasare, tapi ini ulama hikmah. Jaji ga atau de, wallahu alam. Deru ya wakkada elli pattapi, de. De wakkada elli passero. Iyamiro tau panrita pura taliti secara hakiki, secara ilmu hikmah, nalolongeng yakkegunana sehingga dia menyampaikan, idi mani banonroi. Meloki gemmelli, makkada magi je nangka berarti engka tu mancaji sima itu pale, de. Iya tomi atu ko makkadaki sima, nancaji sima. Itu, de. Gunana iyaro gagaero istilahnya makkada nasaba memang istimewa itu 10 Muharram, namo Nabi okko ripassalama to. Namo Nabi. Jadi, iya nengka aga-aga molli okkoro 10 Muharram, engka tu barakana. Iyanaro nataliti ni tau panrita nakkoro. Idi mani bawang. De wakkada loki melli passero, de. Idi mani bawang. De to wakkada loki melli pattapi, de. Tapi iya ko melo iyala sennuangenna, bettuangenna sero, passero, sero-sero ni amala madecengi mujamai. Patattambai je tu umurukmu. Iyatu pattapi, attapi-tapian ni pangkaukang mumajae muabbiangi mutaroi makanja. Apa iyatu ko to mattapi roppona mitu iyabbiangi taro makanjae. Deaga tau mattapi tu nabbiangi makanjae nappa nataro maroppo. Eto, jadi bettuangenna pattapi, pattapi-tapian ni ampe mumajae muabbiangi mutaroi makanja. Iya ko sennuangenna. Tapi iya ko manfaatna makkironna. Sakira iyanaro pangoloangnge mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Sallallahu ala Muhammad. Baru saja kita mengikuti video tausiah dari Gurutta. Semoga berkah dan bermanfaat dalam kehidupan sehari-hari kita. Dan semoga Gurutta diberi kesehatan dan panjang umur. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.